Kristu. Amen. Omile phambi kwenu ngumama uLunathi Mbiza. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyazibusela kakhulu enkosini. Amen. Ndingachithanga xesha bendicela nje bangcwele sikhawulezeni sizofundana nje kanintsana. Sikhawulezeni siyeni ku Mark chapter 10. Siphinde sithi siku Mark chapter 10 sibekeni umnwe siye ku Luke chapter 23. So Mark chapter 10, Luke 23, siphinde siye ku Galatians chapter 3. Siphinde ke usibaleke into yokugqibela siye ku Ephesians chapter 2. So xa ndiziphinda ngu Mark chapter 10, Luke chapter 23, siye ku Galatians chapter 3, siye ku Ephesians chapter 2. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sizawuqala phake ushushunda apho ndibhalele khona, apho ndithunywe khona. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bakhona sebeyifumene. Amen. Hallelujah. Okay, phake ku Luke chapter 23 ndicela siqale pha ku verse 34. Luke chapter 23 verse 34. Yes. Verse 34. uYesu wathi, Bawo Baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Amen. Ndicela sibaleke ngosepha kula Mark chapter 10. Pha ku Mark chapter 10 ndicela siye pha u verse 33. Verse 33. Yes. Esithi, niyabona siyenyuka siya eJerusalem apho unyana woluntu aya kunikelwa khona kubabingeleli abazinhloko nakubachazi mthetho. Baya kumgwebela ukufa bamnikele kwabasemzini. Amen. And then siye ke ngoku ku la Galatians chapter 3 phayana siya ku verse 28 no 29. Galatians chapter 3 verse 28 and 29. Verse 28. Akusekho myuda namgrike. Akusekho khoboka nakhululekileyo. Akusekho ndoda nankazana. Kuba nina nonke nimntumnye nikuKristu Yesu. Amen. And then eyokugqibela ke ngoku siya pha ku Ephesians chapter 2 siye ku verse 12 na ku verse 17. Verse number 12. Yes. Okokuba ngelo xesha nibe ningena Kristu ningazani nawo umzi wakwaSirayeli ningabasemzini kuyo iminqophiso yalo idinga ningenathemba ningenathixo ehlabathini. Pha ku verse 12 I would like us to note that aba bantu athetha ngabo are Gentiles. Hallelujah. So xa uzibuza bana umuntu oyi-Gentile wayeyintoni na ngela xesha si describe yena apha in the face of God, in the eyes of the Lord, this is who a Gentile was, and even in the eyes of society. Hallelujah. Amen. So ndicela simphile verse 12. Okokuba ngelo xesha nibe ningena Kristu ningazani nawo umzi wakwaSirayeli ningabasemzini uyo imiqophiso yalo idinga. Okay, it was, and then you'll see a part of verse 17. Verse 17. Weza ke washumayela indaba ezilungileyo zoxolo kuni abo bakude nakwabakufuphi. So sinote phayana ba kukho abakude kukho nabakufuphi. Hallelujah. Abakude kuThixo, abakufuphi kuThixo. Ndifuna sayilibali lento sizayidinga yonke le information. Hallelujah. So xa sibuyela ke ngoku enkosi kakhulu sisi. Xa sibuyela ke ngoku pha kula verse siqale kuyo le sibhalele kuyo, which is Luke chapter 23 verse 34. Le apho uYesu he's uttering the words ethi Bawo Baxolele abo Baxolele abayazi lento bayenzayo. Xa sibuyela ke ngokuphayana, I want us to note that xa usehla nayo it talks about people who are there.
it talks about what they are doing. Ithetha ngabantu ababemthuka. Ithetha ngabantu who were mocking him. It talks about people who were questioning ba uthi ungunyana kaThixo uthene ngasindisi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. That is also very important, and I want us to note that aba bathi, okay, masiqale pha kuMark enze basiza understand. Pha kuMark chapter 10 verse Mark chapter 10 lesifundile verse 33. Phayana nguYesu uthi ukubana kuzakwenzeka ntoni, uchaza yena ba kuzakwenzeka ntoni kuye. Utshilo utata pha xa efikile wathi apha kufezeke isibhalo. Uthetha le nto Yesu ingekenzeki. Uthi ke ngoku Yesu kuba abafundi bakubana unyana womntu uzothathwa by priests, high priests, uzothathwa by people who know him. Priests. Besithemba kukho abantu abakude kuyi, saphinda sathi kukho abantu abakufutshane kuyi. Bathi sebemthathile bamnikezele kwi-Gentiles, hallelujah, who are going to mock him. Bathetha lento yenzekayo pha kuLuke chapter 23. Uthetha loo nto phayana. Uyachaza, he's telling them beforehand. Ithi ukubana umprofeti uIsaiah what? And he himself is saying what Isaiah said. It was known before Christ came that izakwenzeka lo mzuzu sithetha ngawo wokubana uzobakho abantu abamthukayo, uzobakho abantu abathi ungubani na bungathi unguYesu osindisayo. He knew that it was going to happen, and he told them that it was going to happen, and he told them who was going to do it. Amen. And he told them who was going to be participating in the tribulation. Why then are you uttering forgiveness about something that you knew? Amen. Why is it so necessary that in this moment, in the midst of this encounter, in this event, that you utter the words of forgiveness? Hallelujah. Amen. Why did he have to say it? Because not in the book of John chapter 1 that in the beginning was the Word. The Word was with God. The Word was God. It was with God. God was also aware. The one to whom he's asking for forgiveness, Lo athi Bawo kuye, he's aware. He was aware that they are going to do this. Akayothuki, it's something that he in himself could have prevented, but it was necessary to happen. To fulfill the word. Yeah. Why? Why? There are two groups of people that I would like us to focus on. Those that are far and those that are near. Ukuze sizawuya pha kuGalatians. Hallelujah. Sizawuya understand bana uYesu had a mandate in the midst of sonke sasiprophet. Siphuma nantoni na xa senzekile. Hallelujah. Hallelujah. So phayana sithi kukho abantu abasondeleyo. Kuthiwa ngamaFarisi. Xa bebizwa amaFarisi then were people who were within Jewish culture. Ngabantu ethi xa icaciswa ngeBhayibhile that they were people of his nation, his chosen nation. Ngabantu ababesazana ekwakumele bana ithi kanti ngabantu abazanayo noThixo. Kuthiwa they were scribes. Scribes were people abazanayo nezwi. His prophet ezithethwayo, they were well aware of them. They knew the prophecies. They knew that ikhona indoda ezoza. Ngabantu who were supposed to bathe fika uYesu ibe ngabo abamrecognizeayo because they were known to know God. Amen. The Gentiles, they didn't know God. They didn't know about the prophecies, but the Jews, the Pharisees that handed him over to the Jews, ubana he must be mocked. They knew. They were supposed to know. There are people that were carrying themselves in a certain way in the community. There were people ababebizwa ngegama elithile in the community that associated them with God, and yet they could not recognize. Udathi uYesu bana aba bantu bandikhonza njengemilomo kodwa inhliziyo zabo zikude kuye. Zikude inhliziyo zabo kuye uYesu. Those are the people, those are Pharisees. Those are the people that we consider to be close. Itsho phayana ithi abakude nabakufutshane. Now masiye kwaba abakude. Uyacacisa pha uverse 12 in Ephesians that abakude babengazani nanto. Babengazani naziprofet. Babengenqamli kwizethembiso. They had nothing, and yet God needed them to be there. He
the way that kwesi prophet they must be there. Abakude nabakufutshane. He had those two witnesses and he ensured that is bakhona phayana. Noba baza ngezithuko. Noba baza ngokumquestion bungubani, but he wanted them there because he had a mandate. Kwesos prophet, he wanted something to come out. He was uttering forgiveness for them. Uthi Galatians chapter Galatians chapter 3. Sendizohlala phansi. Ngingamfuna nalapha kuno. Hallelujah. Galatians chapter 3 verse 28. Uthi ukubana. There is neither Jew nor Gentile. Those witnesses that were there. Aba bantu babe phayana, ewe babemthuka, ewe babemquestionisha, but uthi apha there is neither Jew nor Gentile. Hallelujah. Hallelujah. Neither slave nor free, nor is there male and female, for you are all one in Christ Jesus. If you belong to Christ, then you are Abraham's seed and heirs according to the promise. Payana, Uyesu was paving a way of reconciliation. When he was asking for that forgiveness, wayesenza yena indlela, wayesenza indlela that abo babukeleyo, abo bakhoyo to hear him utter that forgiveness, to hear him plead for that, they would receive the promises of being imbewu ka-Abraham. If babehleli bengabantu outside of that event, they wouldn't have been able to receive that promise that he had in mind ngokwenza that event. That event was there for them to receive. They had to hear him say it. Ukuze nabo when seyiphilekile utata Mbiza apha xa ethethayo bana hallelujah, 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 hallelujah. So it had to happen. It had to happen. Hallelujah. It had to happen. And he blesses God that he wasn't revealed in that moment. Hallelujah. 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 So it happening. And when they finally realized, they knew that there was a way of coming back to him. There was a way of going back to Christ. They knew that. They had to witness him asking for forgiveness so that when the revelation came, they knew there was a way to him. Hallelujah. He was making a way to him for them. And they had to know that even if they took it, even if they had to know that there was forgiveness for them, and they had to receive it. Abakhonza ngomlomo ewe ababonwayo akurethwa ngabazalwane ngaphandle ekumele bakufitshane kuThixo, ekumele bakufitshane kuThixo. Sizothetha nabo abangamaziyo, sizothi there's forgiveness in him. Oh, hallelujah. There's forgiveness in him. It is for us to receive. He uttered it for us. Oh, Jesus. Hallelujah. He uttered the words of forgiveness. He asked for it to siyazi noba besiphambuke endleleni. Ikhona indlela ebuyela. Hallelujah. Ikhona indlela yokuyela. Noba bekuneka ukufitshane, uthi nawe ukufitshane, uthi uyamazi ngoba amaFarisi ababezi recite izibhalo babethi xa beyomlingu Yesu bakuyiwe ngezwi babethi bayomweshina question ngezwi kodwa livithi nawe ulomo ozibafana mawusondele kodwa usondelani. There's a way to him. There's a way to Jesus. There's a way to the Father. Hallelujah. Hallelujah. Noba umazi noba nawe ukuthi xa ubona bamazi uphithe umquestion uthuke
uthi ayisuka ikho lento elihambayo. There's a way to live. There's forgiveness in God.